Mushana Productions. Akankwasa noza. Noijuka ebi maama yakugambiire? Akankwasa. Kulikayo maama. Narugayo. Osiibire ota shika Omukama? Nsiibire gye. Ee. Akankwasa shi arahi? Akankwasa tarimu, yaagyenda na n'omutsigazi ngu nibamweta Dudu. Dudu n'owankahi? Ngu ni mutabani wa landlord. Landlord ogwo owaitu shi? Eego. Baatorana kunuya. Kwonka ogu mwana naanyendaho ki? Akankwatsa hariho ki? Noonyendaho ki mwana we n'enki? Yesu wangye, ogu mwana naanyendaho ki? Hariho ki? Abakuru muriyo? Wangi. Eh, ko Mukama obaire okwe shi? Yego. Eh. Oriire ota shi? Ndiire gye. Eh. Hati shi ka mami wa mama reka naija kantamureeba aha yaaza hi? Mama tarimu. Tarimu. Eh. Kandi kankwasa? Akankwase nawe tarimu yaagyendana n'omutsigazi. Omutsigazi? Yego. Kankwasa yaagyenda n'omutsigazi? Yego. Ah! Ah! Shi ogwo omutsigazi kandi n'owankahi? Hati iwe ija tugyende nooza kwereeberaho. N'omuka nooza wabatwara nibaza kuba nibagira ngu ebi waabyiha mbwenu aha kyaro aha kyaro tukakora. Kwonka noomanya ebyo byona tutabigambireho, nindeeba twatoora aha nihaza kuba hare kandi twatoora aha nindeeba akashoti karikutuhitsya omuka. Kandi noomanya ngu nooyenda ogaruke nyoko atakagizire ki? Atakagarukire omuuka. Mbwenu hati twakuteme, twakurabira aha, tuhike omuuka otware ebintu byawe. Kwonka shi ka n'ekishaka. Ekishaka? Kandi manya niho haihi. Otakaafayo ija tugyende. Manya oboneire. Kwonka wangira ngu emigaati eriho. Emigaati yonka? N'eby'omu bikebe. Sha, otakaasiiba mbwenu ninza no, shana nooyenda ninza n'okuha ab'okukweguriraho bakutwarire n'owaanyu. Kwonka mbwenu iwe, nyowe tinkabonaga omuntu nkaiwe mbwenu. Kwonka shi ka turiyo nituza omu kishaka. Otakaafayo, ni haihi nitwenda kuhikayo, otakaafayo. Iwe tokwenda enkoko, tokwenda amate? Tokwenda emigaati? Hati owaitu nitubyata n'okubyata. Reero nge nkabikwima kandi abantu iwe oriho. Omuntu omurungi nkaiwe. Kwonka kyaba ekishaka. Otakugira ngu turiyo nituza omu kishaka munonga. Otakaafayo. Then hari hari turi haihi kuhikayo. Hati mbwenu waanoda ngu twetooroore kuriya oshange nyoko yaahikire omuka kandi akubuuze ngu waanoruga nkahi? Ija tugyende. Kwonka eki ka kyaba ekishaka munonga. Aa, otakaagira eshonga, turi haihi kuhikayo. Ma, kwonka iwe noomanya oku ndikukunda? Ma ninkukunda. Byona, kare ninza n'okubimara omuka byona kumanya ngu ninkukunda mbikukunda. Ija tugyende. Kwonka Dudu noomanya, reka ntaahe. Otaahe? Ka nze omuka. Hoona shana ahu waawahika na hare omuuka, noyenda kungira ngu amate, enkoko, enyama, byona noyenda kungira ngu byakurema? Noyenda kubimpeera omu kishaka? Nimbaasa kuba nyine ekintu kyona nkibaima. Niinyenda ngu eki turaatunge kyona mukisiimire Ruhanga. Kandi emitima yaanyu eyere. Kwonka mubanze mwebuuze, baitu maawe bw'atatuha shukaari waginywa? Baitu maawe akakukora nkahi? Nimbonabona okugura emyenda, nimbonabona ngu obundi twabona akatookye twakarya, nimbonabona nti obundi twabona ogu obuhunga butarimu shukaari twabunywa. Eky'okubashaba mwembi babiri, niinyenda ngu muhame, mube abaana b'obwengye, mubanze mundeebe oku ndi, mube abaana, mube abamanzi, emanzi zangye. K'Omukama, ndeeba. Tiwe mwana wangye omuto? Tiinye nyoko? Tiinye owaakwihire aha munda aha? Baitu noha owakuheekire aha omu mugongo? Niiwe. Nooreeba egi enju ei turimu? Nooreeba n'ebiriho byona omu nju aha? Tiharimu ekintu n'eki eki otwinemu. Hatarigira ekintu ky'omuntu kyona eki waakwataho. Haza naaba nimpurira niinyenda ngu ohe amatu gaawe agairire haihi naanye, ohurire ebi ndiyo ningambira. Tinkuza kubigarukamu. N'obu waakukishanga kiri kyonka kireke. Otarihemuka. Embwa yooba ow'omworo, embwa yooba ow'enyamaizi, kwonka otarihemuka. N'obu waakugyenda ahandi hoona, otarikwata aha kintu ky'omuntu. Niinyenda ngu mube abakazi b'emanzi kandi otarinshwaza. Ngu bagire ngu bari abaana b'efaakazi, reeba baayiba, abaana b'efaakazi, reeba baakora eki. Ndi omu tushango tutaine magyezi, niinyenda ombeere omwana murungi. Wampurira kwo Mukama? Eego maama. Niinye owaakuzaire. Ndyakuha eki orikwenda. Ekyo eki orikureeba ntaakikuheereza, omanye ngu tinkiine. Kwonka eki ndyakuha n'emikono yangye egi, ndyakikuheereza. Wampurira? Niinye waakuzaire, niinye nyoko. Kemigisha niinye waakwihire aha. Naakuheeka emyezi mwenda. Isho yaakuntsigira na hati nkwine kandi ndyaguma naiwe. Akankwatsa. Mbwenu iwe ntandikire nkahe? Akankwatsa. Wangi maama. Akankwatsa. Wangi maama. Naakweta emirundi engahi? Eshatu. Wangi maama. Mwana wangye akankwatsa. Wangi maama. Nyoko n'oha? Niiwe. Yereeba omu kifuba kyawe. Reeba aha. Reeba ekyemerero kyawe. Ogu ni murumuna waawe. Hati niwe aine kureeba beitu mukuru wangye naakora ki nawe akakigyenderaho. Nooreeba aheeru aha? Yetegyereze ohareebe. Nooreeba aheeru aha? Hariho buriya bwojo buriya obukye obu baakuha eshwiti bukuha omutwaro bukakureetera shwiti bukakuta omu kishaka. Omugaati bwakubeihabeiha haza nkaza kureeba nkareebareeba egi eijwire weena oijwire ori oti noyenda kunyihamu amara? Akankwatsa mwana wangye naaba ningamba ondeebe aha maisho tinkwenda ngu nyencakare oreetwe hariya oyekoreire enda ori oti tinyine maani ninza kufa kye oijuke oti kwonka maawe beitu ekyokurya eki turikurya akiiha hi? Beitu emyenda ei turikujwara maawe agiiha hi? Beitu obuhunga obu orikugira ngu tiburimu shukaari beitu bwo nimbwiha hi? Beitu okubonabona noogira ngu niho muheru? Beitu nimugira ngu tinkubakunda? Beitu timuri abaana bangye? Beitu tiinye owaabazaire? Hatarigiremu akoojo koona koona akaakubaiha. N'obu kaakugambira ekigambo kyona, oijuke oti kwonka maawe akangambira ki? Ahu twabaire tushutami nitunywa obuhunga butarimu shukaari, beitu maawe akangambira ki? Kwonka shi oriyo nooteekateeka ki? Kwonka shi oriyo nooteekateeka ki? Oriyo nooteekateeka ki? Dudu, leave me alone. You want to spoil me. Eh, nga shi noyenda kungira ngu hati nonsiga? Aa, nonsiga? Nonsiga? Kare reeba ogu. Nonsiga? Nkasha omutsigazi waawe noomumanya? Aa, tinkumumanya. Tokumumanya. Ee. Yaija yaajyana omutsigazi. Yokubaire tutabiire eshagama egi. Eh, k'omukama. Wangi. Akashera obwinga wanonteeramu shi? Yego. Nga otakaafayo. Kare. Naaba naanywire. Kare. Eh, kwonka webare munonga munonga. Eh. Kankwasa kanayiruka shi kankwasa ni kankwasa kankwasa jature kankwasa komukama yenda omunyetere nyetera kankwasa ogwe. Kare. Airuka. Haza yaayanga. Yaayanga? Kankwasa yaayanga? Kankwasa! Kankwasa! Kankwasa ija tihaine enshonga, ija tugaaniire kakye. Ija tureebe Kankwasa. Hati ija weshutamire aha weeza. Shutama aha. Hati k'Omukama. Kakashera kariya ku wawandeetera okareetere Kankwasa. Kamureetere. Baasi. Hati Kankwasa ka naareeba waija nooiruka sipiidi sipiidi, hariho ki? Haine eyaabakwirukireho? Waabugana okwo enjoka shi, waabugana ekikooko shi, niki ekyakyabaho? Haija omutsigazi aha, yangira ngu tugyendane naaza kumpa ebyokurya. Ntyo kwata omuhanda ngyenda nawe. Ahabw'okugira ngu nitusiiba enjara, turara enjara, twariira akahunga nitukariisa omwonyo, naagira nti ka ngyende nawe. Ku twaba twahika omu muhanda, yaayaaza kumpamba. Eh, kukuhamba? Eh, kankwasa. Hati nooreeba ekyo ekyakyaza kubaho. Niiwe waaza kukyereetera. Kwonka ningira eshaara ezi obaire nooshaba Mukama yaakukwatiraho. Mbwenu tokureba ngu yaaza kukuhamba? Yaaza kukuhambira ebyokurya, kukubyabiisa ebyokurya. Kankwasa noomanya embeera egi ei murimu ngu naabagambire neeza kuhinduka. Nyowe nyenka nkaba nkakugambira na n'aha mami waawe akaba ariho, naabagambira kugira mushabe Ruhanga naaza kubayamba. Kandi naanye naagira nti eki ndikuza kuba nyine kyona ninza kuguma ngira nta? Ninza kuguma nimbayamba. Ahi ngambira nooreeba mami waawe ariho naagyezaho, ariho naakora kyona ekikye n'ekihango kugira mugire muta? Mubeho gye. Akankwata! Akankwata! We mwana we akankwata! Ogu omwana ogu nayenda kundetera ekizibu. Akankwata. Ogu omwana ari nkahe mazima? Akakuba kariho nakakye nakahango oba nakashera aka mpaho wakanywa tokufa tokufa kwonka otakagyenda omu bintu byabashaija. Abajungu nangwa bariho bakugira niiwe ori omu ishomero hati nangwa n'okugira ngu togarukireyo ngu don't make yourself a dog for the sake of a bone. Otakayekoramu embwa kugira ngu ogire ota orye eigufa. Hoona omutsigazi akutwarira ngu n'ebyokurya ngu n'akagaati nimuza kuba gye. Oshome, ogire esente, Ebyo byona emigaati n'ebyokurya niki, noija kubyeyisaho kandi oreebere nanka na nyoko, oreebere na n'oha, na k'Omukama. Mbwenu ba omwana w'emicwe, eby'abatsigazi ebyo gira ota? Obireke. Tikuhweza? Twekankwasa. Ninkumanya ngu ori omwishiki murungi, toine nshonga, oine omutima murungi, beitu ogwo mutsigazi yaaza kukubeihabeiha. Mbwenu naakweshengyereza, shaba, guma n'emicwe ei obaire oine, eby'abatsigazi obigire ota? Obireke.